Selanjutnya merupakan tangka acara yang keempat, yaitu Mawaidul Husna, yang mana Mawaidul Husna yang pertama akan disampaikan langsung oleh Hadratul Mukarram Kiai Haji Ahmad Yazid Dasuki. Ke hadapan beliau, waktu dan tempat kami haturkan. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, wabil khusus sahibul fadilah was sa'adah, Hadratus Syekh Kiai Haji Abdullah Fudali, wa sahibul fadilah was sa'adah, Hadratul Mukarram akhinal mahbub, Kiai Haji Zainal Abidin Utsman, wa sahibul fadilah was sa'adah wal karamah, akhinal kiram, Kiai Haji Khalilur Rahman Nasir, wa sahibul fadilah was sa'adah, Hadratul Mukarram Kiai Mansur Ali, sadhâjâna para masyayikh, sakadimma abdhina ta' bisa nyebbhut asma satu per satu, namun rasa ta'zim serta hormat ta' ngorangè è ajunanna padâ panjhennengngan sadhâjâ. Sadhâjâna para pangasuh dhâri sadhâjâna pan-saponapan lembaga, sakadimma sampon sebbhut asma ghellâ' bi' operator, bhâdhân kaulâ sangat amolja'aghi bân sangat bangga atas sadhâjâna kakompakan para pangasuh-pangasuh lembaga pendidikan neng tatangghâ sekitar ka'dinto Bhândhâng Dâjâ. Yang terhormat pengasuh Lembaga Pendidikan Miftahul Ulum, Al Ustadz Fadlan As'ad, bhâdhân kaulâ sangat amolja'aghi, sangat ana'dhimi. Instansi pemerintah, khususnya Bapak Kepala Desa Bhândhâng Dâjâ, sè bhâdhân kaulâ sangat amolja'aghi serta hormati. Sadhâjâna para wali santri, baik santriwati atau santriwan, yang kami hormati serta kami ta'zimi, sadhâjâna para undangan, bapak-bapak, èbhu-èbhu, sadhâjâna bhâdhân kaulâ sangat amolja'aghi. Alhamdulillah, è dhâlem kasempadhân malem mangkèn kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ bisa bermuwajahah mujalasah è dhâlem keadaan tempat, è dhâlem rangka haflatul imtihan sampon èlaksana'aghi. Ta' onèng sanapa kalèna? Sanapa kalèna, Ustad? Sanapa kalè? 37 kalèna, berarti ollè 37 taon. Malar moghâ è dhâlem bâdâna parjhâlânan Lembaga Pendidikan Islam Madrasah Miftahul Ulum Bhândhâng Dâjâ ka'dinto bisa lancar, bisa eksis menuju ila yaumil qiyamah, kalabân dârâjhât sè sanget tèngghi è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, Allahumma amin. Shalawatuhu wa salamuhu malar moghâ tetap tercurahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang telah membawa kita dari alam jahiliyah èbhâkta dâ' alam ilmiah, saèngghâ kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ bisa èdhâddhiyâghi orèng Islam sè samporna, bisa ngaonèngè antara hak sareng bhâtal, bisa ngaonèng dhâddhi orèng tauhid, bertauhid di bawah naungan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè bhâdhân kaulâ sangat amolja'aghi, kaulâ Maosa profil dâri pengasuh atau pendiri Lembaga Pendidikan Islam Miftahul Ulum neng ka'dinto Bhendheng Dâjâ. Asalèpon pendiri Lembaga Miftahul Ulum ka'dinto Al-Maghfur lah, almarhum Al Ustadz Rusdi. Thank you. Pembina, pendiri dâri lembaga pendidikan ka'dinto. Malar moghâ Al Ustadz Rusdi dhâddhiyâ orèng ahli sowarghâ, ma'as sabiqin al awwalin was syuhada was sholihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ala niyatin khalis. Al-Fatihah. Amin. Salastarèna ka'dinto, èlanjuttaghi Al Ustadz Rusdi ka'dinto ampon tinggal omor, èlanjuttaghi sareng tarètanèpon sè asma Al Ustadz Muhammad. Onèng ta' ènggi? Al Ustadz Muhammad. Èterrossaghi saamponna ka'dinto, salastarèna Ustadz Muhammad, bi syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pas èterrossaghi sareng tarètan sè dâ'-ngodâ'ân ènggi ka'dinto, samangkèn panèka Al Ustadz Fadlan. Al Ustadz Fadlan nerrossaghi lembaga pendidikan saampon èrintis oleh muassis pertama ènggi ka'dinto Al Ustadz Rusdi, Al Ustadz Muhammad, pas èterrossaghi sareng samangkèn Al Ustadz Fadlan. Malar moghâ Al Ustadz Fadlan nerrossaghiyâ kalabân kowat semangat, kowat ngadhebbhi rintangan, rintangan apapun è dâlem ngadhebbhâghi perjuangan pendidikan Lembaga Pendidikan Miftahul Ulum ka'dinto berjaya sampè' ila yaumil qiyamah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Nèka bâdâna profil dâri pembina atau pendiri lembaga pendidikan ka'dinto. Jalur Al Ustadz Fadlan ka'dinto asal usulla rèng Ombul. Ombul, Ombul Kè Samsuddin, Kè Holbari, Ombul. Sareng ghulâ, ngghi, mètong bhâlâ ghâllu, ngghi. Al Ustadz Fadlan nèka sareng ghulâ lerres tello popo. Fadlan bin As'ad bin Aswar bin Kembu. Kembu nyamana bhujung Ustadz Fadlan nèka, è Ombul. Fadlan, As'ad, Aswar, Kembu. Empa'. Sè Kembu ka'dinto sè atarètan sareng rèng seppona Kèyaè Fathul Bari sè bâdâ è Ombul. Mangkèn Paniram. Kembu sareng èbhuna Kè Holbari nyamana Nyai Mahati nèka satarètan. Sè dhâddhi pondhuk Ombul, Kè Darwis mangkèn nèka Kè Holbari, èbhuna sè anyama Nyai Maryam sareng bhuju'eng, juju'eng Ustadz Fadlan nèka satarètan. Nyamana Kembu. Rèng seppona Kè Fathul Bari asmana Nyai Mahati. Nyai Mahati sareng Kembu nèka satarètan. Nyai Mahati noronnaghi sè samangkèn sè dhâddhi Ma' Kè Darwis, Ma' Kè Sam Ombul nèka Kè Mahati. Kembu sè noronnaghi ka bâbâna, ka bâbâ ènggi dhâddhi Ustadz Fadlan è ka'dinto. Nah, dâri ka'dinto, bhâdhân kaulâ padâ jhughân keturunan dâri ka'iyâ. Dâ' ka'dinto kaulâ èonjhâng bi' Ustadz Fadlan ka'dinto, nomor sèttong ènggi ka'dinto silaturahim. Memperkenalkan bhâdhân kaulâ sareng Ustadz Fadlan ahubungan jhâ' lakar dâpa' hubungan tello popo. Ghi' bhuru abu-dhâbu sareng Kè Abdullah Fudholi. Salastarèna èparèng onèng sareng Kè Abdullah Fudholi, bhâdhân kaulâ ènggi Ustadz Fadlan samanèng jhughân, dâ' Kè Abdullah Fudholi ka'dinto lerres majhâdhi' pa' popo. Dhâddhi, abâna rèng seppona Ustadz Fadlan sareng Kè Abdullah ka'dinto pa' popo. Ènggi rèng seppo ghulâ sareng Kè Abdullah ka'dinto pa' popo. Dhâddhi ghulâ amajhâdhi' pa' popo dâ' Abdullah, Ustadz Fadlan jhughân amajhâdhi' pa' popo dâ' Kè Abdullah ka'dinto. Maka dâri ka'dinto, malar moghâ è dâlem bârâna Ustadz Fadlan sampon berjuang untuk menegakkan kalimat Islam kalabân la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mandhâr moghâ bâdâna Ustadz Fadlan ka'dinto lanjhâng omor, kowat, bersemangat kaangghuy negghâ'aghi aghâma Islam sè lakar arintis dhâri pan-saponapan taon ka taon sè sampè' samangkèn ka'dinto kalabân usaha samangaddhâ Ustadz Fadlan sareng sadhâjâna jajaran para asatidz neng ka'dinto tempat. Maksod kalabân tojjhuwân kaangghuy memperkuat akidah Islamiyah sampon èajhârraghi bi' sadhâjâna jajaran asatidz sè èseppowèn sareng Ustadz Fadlan ka'dinto kaangghuy membina, mengukuhkan atè sè dhâlem dâ' pottra-pottrèna ghulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ sè lakar ètanam è dhâlem atèna sè palèng dhâlem kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nèka tojjhuwânna sadhâjâna para masyayikh, amolaè dhâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampè' sadhâjâna para imam-imam, sadhâjâna para sahabat, para imam tabi'in tabi'in, sampè' dâpa'aghi li dâ' ka'dinto, dâ' Ustadz Fadlan bân dâ' sadhâjâna para asatidz neng ka'dinto. Kalabân abhâkta sèttong misi, tadâ' laèn tojjhuwân èngghi ka'dinto, menyatukan kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Èssè daripada kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tantona Bapa', Èbhu ngaonèngè sadhâjâ ta' èngghi neng kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Neng ma'na rincian dhâri kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ka'dinto, sè lakar bâdâ pan-saponapan ako'id sè èkoca' ako'id sè 50. Insyaallah onèng sadhâjâ. Neng kalimat la ilaha illallah nèka nyimpen pan-saponapan sè wajib dâ' Allah, sè mohal dâ' Allah. Saponapa sèpat sè wajib dâ' Allah? Iyâ, na'. Sèpat sè wajib dâ' Allah sanapa? 10. Sè mohal, sè bennang. Bânnya'an sanapa kabbhina? 41. Lha nèka èkompollaghi neng kalimat la ilaha illallah. 41 ghâllu. Kompollaghi neng kalimat la ilaha illallah. Sè wajib dâ' Allah 20, sè mohal dâ' Allah 20, sè bennang sèttong, 41 neng kompollaghi neng kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kan 50 sadhâjâna. Muhammadur Rasulullah nyimpen kalabân pan-saponapan sèmpenan neng kalimat Muhammadur Rasulullah. Sèpat sè wajib dâ' utusan saponapa? Berapa? Sè mohal, sè bennang. Sanapa jumlana? Sanga', sanga'. Sanga' ètamba 41 sanapa? Sè 50. Pas ènyamaè ako'id sè 50. Nèka mètorot ulama, ulama sè mujtahid. Bâdâna kaulâ bân sampèyan anyama orèng mukmin, bânnè ghun karo onèng sè wajib dâ' Allah 20, sè mohal 20, sè bennang sèttong, dâ' Pak Ustad empa', sè mohal empa', sè bennang sèttong, bânnè karo ghun ka'dinto sè harus onèng. Kodhu onèng perinciannya satu per satu daripada sè wajib bân sè mohal. Sè wajib Allah, wujud qidam sampè' marè. Adam hudus sè mohal. Sè bennang sèttong, fi'lu kullunin au tarku. Sè wajib dâ' utusan, sidik amanah. Sè mohal, sè bennang, napa sè bennang dâ' utusan? Ayo, morèd-morèd. Onèng ta' èngghi, mon pottra-pottrè ghi' samangkèn. Bu, Ibu, onèng bârâ, Bu, Ibu. Èngghi, onèng, Bu. Ako'id sè èkoca' ako'id 50, Bu. Onèng ta' èngghi? Nèka sè èkoca' orèng mukmin samporna, manabi ampon ngaonèngè kalabân samporna è dâlem bâdâna ako'id sè ka'dinto. Mon coma onèng sè wajib 20, sè mohal 20, sè bennang sèttong, nèka coma èngghi onèng, èngghi hanya orèng mukmin, kèng ghi' bellum samporna, sè sakat sè cè' sampornana. Saka'dinto. Para rabu sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ berangkat dâri compo'na masing-masing, akompol neng ka'dinto kalabân penno kalabân rasa ikhlas, tojjhuwân sè mornè, kalabân tojjhuwân tadâ' laèn, kaangghuy bersama-sama arayakan perayaan tasyakkuran daripada potra-potrana ghulâ bân sampèyan sadhâjâ è dâlem ka'dinto lembaga pendidikan Miftahul Ulum sè èaso kalabân Ustadz Fa'lan, kaulâ sareng panjhennengngan ikhlas mornè tojjhuwân tadâ' laèn kaangghuy arajâ'aghi syariat Islam, kaangghuy arajâ'aghi aghâma Islam. Dhâddhi, nè'mat kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, cè' rajâna sè èparèngaghi neng malem mangkèn ka'dinto kalabân kasempadhân sadhâjâ. Salaènna nè'mat Islam bân iman, ka'dinto akompol nè'matul ijtima' nyamana. Nè'mat akompol kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ neng malem mangkèn ka'dinto. Kalabân bâdâna fadilana apol-kompol neng ka'dinto. Kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ, ponapa sè èso'on sareng panjhennengngan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, mastè mustajab ka'dinto. Kalabân barokana apol-kompol, kalabân pol-kompolan syiar Islam neng malem mangkèn ka'dinto. Maka dhâri ka'dinto, panjhennengngan sadhâjâ neng malem mangkèn, akompol neng malem mangkèn, kalabân parso'onan è dhâlem atèna, nyo'on potra-potrèna, moghâ-moghâ dhâddhiyâ ana' sè solehah, sè soleh-solehah, kalabân barokana èlmo neng lembaga pendidikan Miftahul ka'dinto, insyaallah du'a daripada panjhennengngan sadhâjâ mustajab ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân barokana akompola kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ. Dhâddhi, salaèn dhâri akompol, ghân akompola saos kaulâ panjhennengngan ka'dinto ampon ollè ghânjhârân. Nyamana akompol kalabân silaturahim. Apol-kompol, akompol kalabân sabhâlâ'ân, satarètanan, sapopowan, samajhâdhi'ân, santrè bân ghuru, bân sabhâlâ'ân sadhâjâ nèka tamaso' apol-kompol kalabân apol-kompol silaturahim. Ghân akompola saos nèka kaulâ bân panjhennengngan nèka ampon èghânjhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan kompol kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto, du'a ka'dinto ta' mangmang, ta' ragu sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètarèma, mustajab dhâri fadilana apol-kompol. Pana-pana polè parkompolan neng malem mangkèn ka'dinto èbâdâ'aghi acara pangajiân umum. Laèn polè, kaulâ panjhennengngan ka'dinto èbâdâ'aghi èpasangè pangajiân umum. Ghân akompola ampon nèka la ollè ghânjhârân rajâ, pas bi-lebbi ghi' èbâdâ'aghi acara pangajiân umum kadhi malem mangkèn ka'dinto. Sè lebbi rajâ'ân polè ghânjhârân dâ' kaulâ padâ panjhennengngan sadhâjâ. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Julusuka sa'atan fi majlis min la taktubu harfan wa la tamassu qalaman khairum min alfi rak'atin." Dhâbuna Kanjeng Ghustè. Kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ alèngghi neng ka'dinto, ta' sampè' negghu' pulpen mon cè' ngajhi tanggi, ta' sampè' nolès sahorop. Maka neng-ennengnga sajjhâm kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ lebbi bhâghus ètèmbhâng solat 1000 raka'at. Neng-enneng samangkèn panèka kaulâ panjhennengngan lebbi bhâghus ètèmbhâng asolat 1000 raka'at. Mè' ghi' nyarè pot-rèpot tanggi. Astoman sampèyan asolat 1000 raka'at. Tanggi. Pernah solat sonnat 1000 raka'at? Ta' pernah tanggi. Padâ sanaos kaulâ ta' pernah jhughân. Sedangkan tarawiyan saos sanapa raka'at kèsa? Tarawiyan kan la para' lèn pas samangkèn. 12 salaman tanggi bân witirra. Kèsa kaulâ bân sampèyan nèka la ampon la ngangsor. La cè' ngangsor la ta' kowat. La cè' pèssèna kato'ot. Nah, nèka alèngghi è ka'dinto lebbi bhâghus ètèmbhâng 1000 raka'at. Abhâjâng 1000 raka'at ghânjhârânna. Nèka dhâdhâbuwân 1000 raka'at ka'dinto kamilah, samporna. Mon sè abhâjâng ongghu, abhâjâng ongghu, kita belum tentu samporna. Nèka dhâbuna Kanjeng Ghustè ka'dinto toju' è dhâlem nyarè èlmo sajjhâm lebbi bhâghus ètèmbhâng abhâjâng 1000 raka'at. Sajjhâm neng kalèmat sa'ah, dhâbuna Kanjeng Ghustè ka'dinto, bânnè sajjhâm 24 mennit. Saarè samalem sanapa? 60 mennit, ghi. Bânnè jhâman sistem jhâm falak. Nèka Jhâm nèka sè maksod Kanjeng Ghustè neng sa'ah julusu sa'atan, sadhetik, tek, tek, sanèkaan. Dhâddhi lebbi sakonè'. Dhâddhi coma toju' nang sakejjhâ', ponapa polè sampè' sajjhâm, sampè' 2 jhâm, pas saponapa èbu ghânjhârân sè èparèngaghi dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' kaulâ panjhennengngan sadhâjâ kalabân marghâna mèreng ka pangajiyân ghânto. Nèka sakèng dhâri rajâna èlmo syarè'at, sakèng dhâri rajâna kautamaanna èlmo. Tèngghi. Karana èlmo, sadhâjâna manossa sè bâdâ è bâbâna alam bhumè langngè' bân sè essèna tanpa èdhâsarè kalabân èlmo, sadhâjâna nèka jhâlânna jhâlân hampa. Artèna ajhâlân amodâr, ajhâlân mamong. Maka dhâri ka'dinto, cè' rajâna ongghu bâdâna orèng nyoprè èlmo, bâdâna orèng nuntut èlmo, sampè' coma hanya sajjhâm èghânjhâr sampè' apadâ bhâreng abhâjâng 1000 raka'at. Contona ta' ènggi, sakèng dhâri rajâna èlmo, orèng nyarè èlmo. Kalabân èlmo, emmik sè ètegghu' bi' kaulâ nèka, kalabân bâdâna èlmo nèka, emmik nèka ollè ghânjhârân. Orèng sè aghâdhuwân son ollè ghânjhârân. Korsè sè èkatoju' bi' panjhennengngan sadhâjâ, kalabân èsabâ' kaangghuy pangajiyân, orèng sè andi' korsè walaupun manyewa nèka ollè ghânjhârân. Terok sadhâjâ sè ahubungan kalabân èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka sadhâjâna agandel padâ ollè ghânjhârân sadhâjâ. Sakèng dhâri moljâna èlmo. "Kullu ma yata'allaqu bi ilmi syarif fahuwa syarif," dhâbuna ulama. Setiap tiap bhârâng sè aghântongaghi, sè ahubungan kalabân èlmo sè moljâ, ènggi èlmo syarè'at, nèka fahuwa syarifun, maka bhârâng sè aghântong nèka tamaso' moljâ jhughân. Ta' ènggi? Moljâ sadhâjâ. Coba, mik èsèwa bi' orèng orkes. Èsèwa bi' orèng tokang orkes. Maka bârâna mik nèka dhusa. Noro' dhusa orèng sè nyèwa. Sapanèka jhughân padâ sadhâjâ. Bhârâng sè aghântong ka bhârâng kajhubâ'ân, padâ noro' jhubâ'. Nah, dhâri ka'dinto bâdâna èlmo pangataowan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sè èangkat dâ' kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ kalabân lebbi tèngghi dârâjhât ètèmbhâng dârâjhâddhâ bhârâng laèn. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil azim, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Allah Ta'ala ngangkat dâ' orèng-orèng sè andi' èlmo, sè andi' èlmo, èangkat kalabân dârâjhât sè sanget tèngghi. Karana ponapa? Mon orèng, ghellâ' nontaghi, mon orèng ta' aghâdhuwân èlmo, parjhâlânan è alam dhunnya nèka padâ bân orèng budhu. Padâ orèng buta, padâ bân orèng buta. Tèngghi. Kamma ta' bisa naghi tonton. Walaupun secara zahir mata kita nèngalè ke depan, cuman secara ilmiah syariat ta' onèng, maka èbhândhingngaghi bân orèng buta. Mangkana sakalè bâdâ bu-dhâbuwân, ibadana orèng budhu tèdungnga asarèna orèng alèm lebbi bhâghus bân ibadana orèng budhu. Orèng budhu abhâjâng terros, pas orèng sè alèm asarèn. Nèka lebbi bhâghus, lebbi bhâghus ibadana, lebbi bhâghus asarèna orèng alèm. Apa-napa? Polana orèng budhu ka'dissa' abhâjângnga ghellâ', abhâjâng amodel orèng mamong. Thank you. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sabbhân kaulâ sanget amolja'aghi. Dhâri ka'dinto, fadilah parkompolan sè akompol neng ka'dinto kalabân parkompolan sè sanget rajâ fadilana, sè èyèssèn kalabân èlmo pangajiyân, fadilah polè èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ bân sampèyan sadhâjâ sè akompol ka'dinto sareng Allah, dhusa-dhusa kaulâ bân sampèyan èsapora marghâna akompol sambi nyarè èlmo. Mon dhusa nè'-kènè' ka'dinto, mon dhusa ngèco', ta' bisa. Sampèyan ngala' dhing orèng laèn, ta' bisa. Nèka dhusa-dhusa mata, dhusana kopèng, dhusana èlong, soko, tanang, nèka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân barokana parkompolan èyessè'è kalabân majlis ilmi, maka bi' Allah Ta'ala èsapora sadhâjâ dhusana panjhennengngan sadhâjâ. Sampè' malaèkat kènto ausul dâ' Ghustè Allah. Di tengnga, è tengngana kènto, Rabbi, bânnya' è dâlem kènto orèng nèka, orèng ana-bârna, bânnya' orèng jhubâ'. Mè' pas èlabâs kabbhi sè èsapora. Dhâbuwâghi bi' Allah Ta'ala, "Enjâ' malaèkat, kabbhi jiyâ orèng-orèng nyarè èlmo akompol silaturrahim bi' sèngko' èlabâs èsapora kabbhi dhusana, la ta' mandhâng sè toju' jiyâ orèng bhâghus, ta' mandhâng orèng jhubâ', kabbhi apa nyamana kissa, èlambâng, èsapora sadhâjâ dhusana orèng-orèng sè akompol neng majelis taklim akadhi malem mangkèn ka'dinto." Malar moghâ bâdâna parkompolan ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ nèka teppa' ka pangaporana Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun bâdâna èssèna parkompolan masjid ka'dinto ana-bârna orèngnga, coma teptep sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èsapora sadhâjâ dhusa-dhusana ka'dinto. Maka dâri ka'dinto, fadilah dâri parkompolan akadhi malem mangkèn ka'dinto, ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, tamaso' anyama silaturrahim, nèka bânnya' fadilah polè, è antarana èkamora ghâmpang rejhekkè. Bân èkalanjhâng omor, ghâmpang rejhekkè, ghâmpang omor. È dâlem bâdâna parkompolan, èssèna parkompolan ngajhi silaturrahim. Dhâbuna Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba an yuwassa'a fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi atsarihi, falyasil rahimah." Sapa-sapa orèng sè lebur, sapa-sapa orèng sè lebur, ghâmpang rejhekkèna, bân ghâmpang èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, falyasil rahamahu. Maka nyambhungnga sampèyan sadhâjâ rahimahu dâ' sabâlâ'ân. Lè, akadhi malem mangkèn ka'dinto kan tamaso' anyama silaturrahim. Maso' dâ' dhâbuna Kanjeng Nabi ghi' bhuru, tamaso' nyambhung bhâlâ ghi' nyarè èlmo. Dâri ka'dinto, ghâmpang rejhekkè è dâlem bâdâna apol-kompol nyambhung bhâlâ, karana bâdâna manossa ghulâ bân sampèyan sadhâjâ tanpa parsambhungan bhâlâ, hubungan kasabâlâ'ân, ta' mungkin rejhekkè ka'dinto langsung èpatoron ghâlânon paèjhullaghi langsung, tanpa palantara'an dâri la-bhâlâ sataretanan, la-bhâlâ satatangghâ'ân. Sadhâjâna rejhekkè ka'dinto lèbât kapadâ sabâlâ'ân, kapadâ manossa, kapadâ manossana. Tèngghi, tèngghi. Èkemma bâdâ la pahoso'en, la pakowadhin ibâdâna, rejhekkè ta' kèra pas langsung èontallaghi bi' Ghustè Allah. Mastè bâdâ palantara'an kalabân sabâlâ'ân, sabâlâ'ân tatangghâ'ân, sabâlâ'ân padâ manossana, lèbât rejhekkè, lèbât palantara'an dâri sabâlâ'ân. Èngghi manabi Siti Maryam, Siti Maryam èbhuna Nabi Isa nèka lakar la ta' jhâ' mongghu neng-enneng, bi' Allah Ta'ala langsung èparèngè rejhekkè. Mon salaènna Nabi Isa, salaènna Siti Maryam, jhâ' dhâ-nèndhâ Siti Maryam. Dhâddhi, ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, marghâna hubungan kafamilian silaturrahim èpaghâmpang rejhekkè. Hadir ka pangajiân èpaghâmpang rejhekkè. Dâ' remma ghâmpang rejhekkè nèko? Bânnè pas soghi, bânnè gitu. Ghâmpang rejhekkè to, ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâna rejhekkè sè èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghulâ bân panjhennengngan padâ arassa'aghi. Belum tentu orèng sè cè' soghina kènto bisa anikmati rejhekkè è dâlem kasoghina. Tèngghi. Terkadang orèng ghi' soghi ta' bisa adhâ'âr ghulâ, tèngghi. Rèng soghi ta' bisa adhâ'âr ko'-jhuko', ko' dhâghing, ko' nèka. Ghi' soghi bânnya' pèssèna, coma ta' bisa adhâ'âr bhârâng sè man-nyaman. Marghâna kencing manis. Nah, nèka sè bânnya' orèng ghi' soghi. Nah, dhâddhi, bâdâna rejhekkè sè èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè èkoca' rejhekkè kowa, ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bisa anikmatin rejhekkè sè lakar bisa anikmatin èdhâ'âr langsung bi' ghulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ. Tèngghi, Nah, nèka sè èkoca' ghâmpang rejhekkè. Bânnè ghâmpang rejhekkè pas apo-tompo' pas dhâddhi rèng soghi, bânnè sakènto. Maka dhâri ka'dinto, marghâna apol-kompol, nyarè èlmo apol-kompol, silaturahim ka'dinto kaulâ panjhennengngan sadhâjâ bisa èpalanjhâng omor sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barokah omorra. Barokah omorra kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Omor ka'dinto ana bârâna. Bâdâ lanjhâng omor, bâdâ lanjhâng odi'. Tulul umr, tulul hayat. Manabi tulul umri, bâdâna omor kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ nèka odi' neng alam dhunnya, nèka èyessè'è kalabân ibâdâ dâ' Allah. Nèka nyamana lanjhâng omor. Mon sè èkoca' lanjhâng odi', è alam dhunnya lanjhâng lo-polo taon, coma essèna odi' kènto ta' èyessè'è kalabân ibâdâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dhâri ka'dinto, bâdâna ommaddhâ Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nèka kabânnya'an nèka dhiddhi' omorra, ta' ènggi laèn. Ommaddhâ kaulâ bân ommat Kanjeng Nabbhi kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ nèka tamaso' ommaddhâ Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam nèka kabânnya'an omorra sakonè', omorra sakonè', amalla sakonè'. Nèka ommaddhâ Kanjeng Ghustè. Manabi ommaddhâ nabbhi-nabbhi sè laèn, ka Nabbhi Isa, Nabbhi Daud, Nabbhi Ibrahim, kajhâng-lanjhâng omor, atosan ka attas. Atosan ka attas. Sampè' Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam nèka kabâtèr. Kabâtèr, paghi' neng è ajunanna Allah neng akhèrat, tako'-tako' bâdâna sowarghâ bisa èkowasaè bi' orèng-orèng sè lanjhâng odi'na, yakni ommat-ommat nabbhi sè laèn. Sampè' mator dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kanjeng Nabbhi, jhâ' lakar ommat bhâdhân kaulâ dâ'-pandâ'ân omorra nè'-sakonè' kala amalla. Dhâddhi bi' Kanjeng Allah, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èdhâbuwâghi ca' Madhurâna saos. Memang, ca' Madhurâ, memang Muhammad, omorra ommaddhâ kakè jiyâ lakar bi' sèngko' èpapandâ', amalla èpasakonè'. Tapè, makala dâ' omorra ommat-ommaddhâ nabbhi sè laèn jiyâ, walaupun sakonè', makala dâ' ommaddhâ omor-omor nabbhi laèn sè jhâng-lanjhâng saatosan jiyâ. Karna ponapa? Karna napa? Manabi ommaddhâ Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nèka kaistimewaanna bâdâ napa? Tèkellan. Onèng tèkellan, ghi? Ètèkel, napa nyamana, ghi? Èlipet, ta' ghi? Bisa dilipat ganda. Manabi ommaddhâ Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contona, akantha maos shalawat malem Jum'at. Ta' ghi? Maos shalawat malem Jum'at sakalèyan, ghânjhârânna bi' Allah Ta'ala ghânjhâr 10. Akadhi bulân Pasa, fadilana can-bâcan bulân Pasa nèka èlipet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka laènna keistimewaan dâri Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manabi ommaddhâ nabbhi-nabbhi laèn, bhunten, tadâ' lipeddhân. Pa' la maca shalawat sèttong, èngghi la sèttong ghânjhârânna. Pa' terro ghânjhârânna 10, kodhu maca shalawat 10. Nèka mon ommaddhâ nabbhi sè laèn. Dhâddhi, walaupun omorra jhâng-lanjhâng sampè' atosan bânnya', ommaddhâ nabbhi-nabbhi laèn kènto, coma ghânjhârânna ècapo' bi' ommaddhâ, bi' ghulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ, bi' sè aomor palèng tèngghi hanya 60 sampè' 70. Omor ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ nèka, omor Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkisar sekitar 60 sampè' 70 nèka omorra. Rang-rang di atas 80. Coman, walaupun omor hanya 60 sampè' 70, bisa makala ghânjhârânnaèpon dâ' ommat-ommaddhâ nabbhi sè laèn saomor 100 sampè' 200 taon. Nèka kalebbi'ânna, kaotama'anna, fadilana dâri ommaddhâ Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Shalawat panèka ghulâ bân panjhennengngan jhâ' kasengket èngghi. Ajâwâb mon mèreng asmana Nabbhi Muhammad, sampèyan kodhu ajâwâb, "Shallu alaihi," sanèka. Apa-napa? Karana orèng sè sengka maca'a shalawat manabi mèreng asmana Kanjeng Nabbhi nèka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpajhâu dâri sowarghâ. Èpajhâu dâri u-bâuna sowarghâ. Dhâddhi, napa polè maso' ka bâuna pon nèka ta' ngèdhing bâuna. Mon lakar orèng nèka sengka samaosa shalawat. Tello', sèttong orèng nèka èpajhâu dâri u-bâu sowarghâ, sengka ajâwâb, "Shallu alaih," manabi mèreng asmana Nabi Muhammad. Nomer dua, èpajhâu dâri bâuna sowarghâ, manabi orèng nèka ta' paratèn dâ' orèng towa, dâ' orèng towana. Ta' paratèn dâ' emma, dâ' embu', ghi' bâdâ-bâdâ. Ta' paratèn, paratèn sampèyan ghi' ka embu', ka emma ka embu'. Paratèn ghi'. Lha, mon ta' paratèn, mon ta' paratèn, sampèyan kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ nèka èpajhâu dâri u-bâuna sowarghâ. Nèka. Maka dâri ka'dinto, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ jhâ' ka-sengka maos shalawat, paratèn dâ' orèng seppo duwâ'eng. Nomer tello', nomer tello', kaulâ bân sampèyan sadhâjâ kodhu, napa kaulâ paè ampon nomer tello' nèka. Orèng sè lakar èpajhâu dâri u-bâu sowarghâ, nomer sèttong sengka samaosa shalawat, nomer dua ta' paratèn ka orèng towana, nomer tello' mon bulân pasa. Nah, pasa, mangkèn para' bulân pasa tanggi. Bulân pasa kaulâ bân sampèyan tè'-tambahin. Amal ibadana jhâ' mongghu neng bulân laènna bulân pasa, jhâ' mongghu rang-rang sè maca Al-Qur'an, pagghun bulân pasa pagghun tè'-tambahin maca Qur'an. Artèna, è dâlem bulân pasa nèka ibadana pagghun kosong. Nah, maka orèng sè akadhi panèka, è bulân pasa tè'-tambahi amal ibadana, pana polè pas ta' apasa, nèka èpajhâu, èpajhâ' jhâuna dâri u-bâu sowarghâ. Samangkèn para' bulân pasa tanggi. Nah, dhâddhi para' bulân pasa, kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ, jhâ' sampè' jhâ' ka-sengka ongghu panjhennengngan nambâi ibâdâ, nambâi pamaosan Al-Qur'an, nambâi pamaosan shalawat, istighfar, bân laèn-laènnèpon. Kong-langkong neng bulân pasa ka'dinto bânnya' keistimewaan sè èkoca' malem Lailatul Qadar. Lailatul Qadar ka'dinto ibâdâ teppa' neng malem Lailatul Qadar, khairum min alfi syahrin. Padâ lebbi bhâghus ètèmbhâng ibâdâ 1000 bulân. Ibâdâ samalem neng malem Lailatul Qadar lebbi bhâghus ètèmbhâng ibâdâ 1000 bulân. Nèka neng bulân pasa sè bâdâ. Lha, salaènna ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nèka ta' aghâdhuwân. Ta' aghâdhuwân tèkellan amal sè atèkel pambârâmpan tèkellan sè bisa makala dâ' kalakowanna ommaddhâ nabbhi-nabbhi kona, nèka coma ommaddhâ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tèngghi, napa? Bangga apa napa ta' bangga dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Ghustè? Bangga. Dhâddhi, tèkellan-tèkellan sè lakar èpadâpa' dâ' ghulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ melalui malem Lailatul Qadar, ibâdâ samalem padâ bân ibâdâ 1000 bulân. Mon 1000 bulân sanapa taon? Tèngghi, sanapa taon? 80 lebbi ngara, insyaallah. 1000 bulân nèka lebbi dâri 80 taon. Ghâjâ kaè tèngghi. Neng masa mangkèn ghulâ bân sampèyan, ghulâ samangkèn omor 53 taon. Pas bi' Allah Ta'ala mangghi malem Lailatul Qadar. 53 ètamba 80. Sanapa ka'iyâ? Bânnya' taon ta' ènggi? Anu, 80, bânnè satosan. 130 lebbi. Omor 130 taon. Sedhengan manossa odi' ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ nèka, bi' Allah Ta'ala sè èparèngè bonus. Bonus ku hadiah. Nèka omor 80. 75 sampè' 80 ka attas, ghulâ bân panjhennengngan nèka omor nèka èparèngè bonus. Mon lakar ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ amolaè ghi' sehatta, biyasa ibâdâ, contona akadhi ka masjid. Ghi' ngodâna ghi' sehat, setiap bâkto abhâjâng ka masjid. Setiap bâkto abhâjâng ka masjid. Otabâ ghi' sehatta, tèngal ghi' normal, bân bâkto maos Al-Qur'an. Bân bâkto. Nah, sampè' seppo, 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 sampè' omor 70, 80 ka attas, nèka berhubung kabâdâ'ân mata tèngal ta' sehat, maca Qur'an ambu, berhubung tèngal ta' sehat. Dhi ka'dinto, ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èparèngè bonus sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghânjhârân pagghun padâ bân sè maos Al-Qur'an padâ ghi' bâkto sehat sèng biyasa maos Al-Qur'an. Nèka omor sè èkoca' bonus hadiah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, èkaandi' orèng omor di attas 80 taon ka attas. Mon lakar la biyasa ahli ibadah amolè ghi' sehat, ghi' sehat. Para rabu sampèyan kaulâ sè amolja'aghi, è dâlem bâdâna pendidikan, pendidikan nèka kan ngajhi nyamana ta' ghi. Dhâddhi, dhi' kaulâ nèka aca'-lonca' ceramah la ta' ajudul. Sè penting panjhennengngan sadhâjâ nèka ngajhi ngaonèngè èlmo syariat Islam. Bâdâna pendidikan, lembaga pendidikan saampon ètegga'aghi sareng sadhâjâna para muassis Islam, para pendiri-pendiri pendidikan sè tersebar di seluruh dhunnya, terutama khususèpon neng bhândhâng dâjâ ka'dinto. Maksod kalabân tojjhuwân tadâ' laèn, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ kaangghuy maonèng, kaangghuy maonèng pottra-pottrèna kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ maèlang dâri kabudhuwân, tadâ' laèn kaangghuy nyoprè karidhona Allah. Nyarè èlmo ka'dinto li izalatil jahli wa li mardhatillah. Nèka tojjhuwân niyat. Kaangghuy ngèlangngaghi kabudhuwân bân nyoprè karidhona Allah. Mangkana, budhu kodhu èlang, kodhu èlang budhu. Anapa? Carana kaangghuy nyoprè karidhona Allah Subhanahu wa Ta'ala, manabi lèbât budhu, ta' bisa. Ta' bisa nyoprè ridhona Allah mon lèbât jhâlân kabudhuwân. Dâri ka'dinto dhâddhi niyat untuk ana' didik kita sadhâjâ manabi nuntut èlmo, baik dâ' tempat-tempat pendidikan madrasah, kita-kita ka'dinto, otabâ ajhiyân langghârân, ponapa polè neng dhuk-pondhuk, maksod tojjhuwân ka'dinto tadâ' laèn kaangghuy ngèlangngaghi kabudhuwân bân kaangghuy nyoprè karidhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa-napa? Karena kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto sebagai orèng seppo, nèka sakejjhâ' aghi' kan bhâkal abâli ka rahmatullah, yakni sèdhâ. Kalabân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ adhingghâl dhunnya, kalabân adhingghâl è alam dhunnya, ana' poto kalabân kabâdâ'ân-kabâdâ'ân budhu, ta' onèng ponapa, maka pas kadhi ponapa kaulâ bân panjhennengngan sebagai bapa' saampon matè kalabân adhingghâl ana'-ana' nèka kalabân kabâdâ'ân budhu. Naudzubillah, summa naudzubillah. Karena manossa kaulâ bân panjhennengngan andi' ana' nèka, andi' pertanggungjawaban è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajib mangajhi, wajib manyarè èlmo dâ' pottra-pottrèna kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto. Ta' bisa kaulâ bân panjhennengngan ngajhâri dhibi', wajib ajhâri dhibi'. Ta' bisa ngajhâri dhibi', pasra'aghi dâ' ustad-ustad, dâ' kèyaè-kèyaè sè bisa ngajhâri ana' poto. Èngghi akadhi ka'dinto bisa ngajhârin, pasra'aghi dâ' Al Ustad Fadlan. Èsra'aghi kalabân kadhi napa? Resmi ta' èngghi? Bhunten kènte' panoro' kancana kissa. Terkadang kan sanèka, bâdâ kancana sè asakola Tad Fadlan, pas ètoro'aghi bhâreng la ta' èpasra'aghi. Nah, nèka ta' resmi nyamana. Ta' èngghi? Resmi ta' èngghi ka'dinto? Resmi, alhamdulillah. Nèka kalabân penyerahan ana' poto dâ' bapa' kèyaè è ka'dinto, penyerahan secara resmi nèka tandhâ-tandhâ ciri-ciri mendapat èlmo sè manfaat. Olama abâgi, khususnya dâ' kaulâ bân sampèyan sebagai orèng seppo andi' ana', nèka abâgi adhu'um empa' bâgiyân. Sè partama, ana' ka rèng towa ka'dinto amanfaatin bân amudarratin, abahayatin, abahayanin. Ana' èpangajhi bi' rèng seppona, èpanyarè èlmo, èpamondhuk, sampè' ana' ka'dinto andi' èlmo, dhâddhi ustad, sampè' dhâddhi kèyaè, yakni èkoca' ana' soleh. Maka rèng seppona bilâ ampon dâpa' ka omor sè mangajhi sampèyan ka pottrana kissa, setiap lakona pottrana lako bhâghus, sampèyan mèlo ghânjhârânna. Ana' maca Yasin, sampèyan mèlo ghânjhârânna. Ana' alako hajji, sampèyan mèlo ghânjhârânna. Sadhâjâna kabhâghusânna ana' sampèyan sè èpangajhi bi' sampèyan, sampèyan mèlo ghânjhârânna. Kajhubâ'ânna jhâ' mangkowa jhâ' ana' soleh, ghu bâdâ ta' mungkin alako kajhubâ'ân ta' ghi' ana' soleh. Setiap lakona ana' ghellâ' sè èpangajhi, rèng seppona mastè ollè ghânjhârân. Setiap gerra'an ana' poto kalakowan bhâghussa, orèng seppo nèka ollè ghânjhârân. Sè nomer duwâ', ana' bân rèng seppo nèka bâdâ ana' nèka ta' lem ngajhi. Dhâddhi bi' sampèyan èpangajhi bi' rèng seppona. Mon pasakola ka Ustadz Fadlan, ta' ambu, mondhuk ka Ustadz ta' lem, Pak, pokok ta' jhi-ngajhi ana' kèya. Sampèyan usaha untuk mangajhi ana'. Ta' putus asa pagghun. Tettè ana' ghellâ' pagghun ta' lem jhi-ngajhi, ta' lem. Nah, panjhennengngan sadhâjâ kènto sebagai orèng seppo, ta' dhusa è dhâlem mangajhi, è dhâlem ta' ngajhina ana'. Bahkan panjhennengngan itu ollè ghânjhârân sè usaha mangajhi ana', coman ana' ta' lem ngajhi. Ghânjhârân mangajhi panjhennengngan pagghun ollè ghânjhârân. Marghâna ana' kèng ta' lem dhibi'. Ya, nèka. Sè nomer tello', hubunganna ana' manfaat bân bahayana rèng seppo bân ana' nèka ana' ngajhi dhibi'. Sampèyan ta' jhi mangajhi, ta' lem èpangajhi bi' sampèyan, ta' èpasakola, napa polè mondhuk. Coman ana' ghellâ' ka'dissa' lebur, lebur asakola noro' kancana. Noro' kancana sampè' ana' ghellâ' ka'dissa' dhâddhi orèng soleh, pas pènter, dhâddhi ustad, sampè' ana' ghellâ' dhâddhi kèyaè, pas orèng dhâddhi bhâghus. Nah, nèka, walaupun ana' sampèyan ghellâ' saarè samalem hatam Qur'an, panjhennengngan rèng seppona ta' mèlo ghânjhârânna. Ta' mèlo sakalè ghânjhârânna. Setiap kalakowan ana' sè bhâghus, mon ngajhina ghellâ' bânnè bi' sampèyan sè èpangajhi, sampèyan ta' ollè ghânjhârân sama sakalè. Kecuali khusus. Mon khusus laèn polè, Pak. Mon khusus makè rèng towana rèng laèn, maso' ghânjhârânna. Nèka bahayana orèng seppo bân ana'. Dhâddhi, walaupun ana' dhâddhi orèng bhâghus, dhâddhi kèyaè rajâ, tapè ngajhina ghellâ' kèng ngajhi dhibi', bânnè bi' rèng seppona sè èpangajhi. Rèng seppo ghânjhârânna ana' sè dhâddhi kèyaè, sè dhâddhi amal ibadana ana' sè ta' mèlo rèng seppona ghellâ', kecuali kèng khusus. Mon ghellâ' sè dâ'-adâ' kèssa, mèlo. La dâ' remma bhâi, maca Yasin, maca napa, polana sè mangajhi rèng seppona, mèlo tho' orèng seppona. Nomer empa', ana' bân rèng towana padâ. Dâ' remma padâ kowa. Ana' ghellâ' lakar ta' ngajhi, bi' rèng towana ta' èpangajhi. Padâ ta' nyoro, rèng towana ta' nyoro, ghi' ana' ta' jhi ngajhi. Sè pas padâ budhu kabbhi. Lah nèka padâ. Padâ rombongan, naudzubillah, maso' noraka. Setengah keterangan kitab, sèksana kowa. Ana' emma'na dhâddhi parodhidhân, dhâddhi parodhina apoy noraka. Ana' ghellâ' èkella è attas, yâ. Dhâddhi ana' èkella, emma'na dhâddhi parodhidhân. Nèka marghâna ana' ghellâ' bân emma' padâ, ana' ta' ngajhi, terros budhu, rèng seppona ta' mangajhi ana', pagghun padâ budhu. Ghânèka padâ abong-rombong, padâ maso' ka noraka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, akibaddhâ ana' bân emma' dhâ-padâ. Nèka para tarètan. Maka dhâri ka'dinto, potra-potrè ghulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ, jhâ' sampè' panjhennengngan lènga. Jhâ' sampè' ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ènthèng kaangghuy mangajhi potra-potrè kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, karana ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ tanggung jawab penno mutlak panjhennengngan kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ kaangghuy manyarè èlmo potra-potrè kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto. Thank you. Parcajâ, ta' parcajâ, ghi? Coma ta' parcajâ, thank you. Nèka hokom syariat Islam sè lèbât dhâri Kanjeng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jhâ' lakar odi' alam dhunnya tanpa èlmo. Napa kèsa? Kobong, hampa. Nah, dhâddhi, bâdâna ghellâ' sampè' èbâghi, sabâgiyân ulama abâghi empa' ka'dissa', akibat bân bahayana orèng seppo ka ana' nèka. Marghâna orèng seppo bân ana' sè andi' harus tanggung jawab orèng seppo ka ana' ka'dinto. Dhâri ka'dinto, ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ manabi potra-potri kaulâ panjhennengngan sadhâjâ dhâddhiyâ orèng sè bhâghus, sè saè, sabâ' dâ' tempat pendidikan, sabâ' dâ' tempat-tempat sè kaangghuy bisa ngaonèngè èlmo pengetahuan, kong-langkong èlmo syariat Islam. Allahumma shalli ala Muhammad. Kol 12. Tangghâl kol 12 nèka. Kadhi napa? Maka dâri ka'dinto, kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ, odi' è alam dhunnya ka'dinto bânnè odi' sarep-karebbhâ dhibi'. Tangghâl, bânnè odi' sarep-karebbhâ dhibi'. Kalabân tojjhuwân sè lakar kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto bâdâ katantowan-katantowan khusus sè ètantowaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allah Ta'ala ta' dhâddhiyâghi dâ' manossa, dâ' jin bân manossa, semata-mata untuk ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jalan ibadah harus melalui ilmu pengetahuan. Ibadah ka'dinto bânnè ghun coma ibadah asholat malolo. Adhâghâng nèka ibadah, kor jujur. Onèng ka èlmona dhâghâng. Nah, nèka termasuk ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâri ka'dinto, tekanan dâri sadhâjâna lembaga pendidikan Islam, madrasah akadhi ka'dinto, ka sadhâjâna ka'dinto tanpa bantuan dâri sadhâjâna wali murid, ta' mungkin è ka'dinto Ustadz Fadlan ka'dinto bisa alaksana'aghi kalabân lancar. È ka'dinto napa ka'dissa' sombhânganna ghân sanapa'an, Pak, Bu? Sombhângan imtihanan ghân sanapa'an? Sanapa? 400. Oh, 100. Anda cè' modâna tangghâl. Mong coma nang 100. Sedangkan sè acara kaangghuy kegiatan kemeriahan akadhi mangkèn ka'dinto, sanapa arè Ustadz Fadlan bân dewan guru sè alatè lomba sampè' malem terakhir puncak malem mangkèn nèka kalabân pan-sanapan usaha, kalabân pan-sanapan kegiatan, pan-sanapan kegiatan-kegiatan kaangghuy maodi' lembaga pendidikan Islam. Panjhennengngan abhânto kalabân sombhângan 100.000 rupiah. Sedangkan kabâdâ'ân acara nèka acara rajâ. Secara anggaran normal nèka apolowan juta ebbhu biayana. Pangabâsânna. Coman kalabân bâdâna dukungan dâri panjhennengngan sadhâjâ, èbhânto dâri obâng, dâri pamikiran, dâri tanaga, sadhâjâ bhântowan obâng, pamikiran, tanaga dâri panjhennengngan sadhâjâ nèka, nèka dhâddhi perjuangan, perjuangan Islam, perjuangan Islam kèngèng ghânjhârân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ponapa? Karena panèka termasuk anyama syiar Islam. Madrasah nèka syiar Islam. Syiar Islam nèka nyebbhârraghi, ngowattaghi aghâma Islam. Dhâddhi, manabi panjhennengngan sadhâjâ adhukung kabâdâ'ânna syiar Islam, nèka ghânjhârânna padâ maso' dâ' golonganna orèng fi sabilillah. Ghânjhârânna padâ perjuangan aghâma Islam, padâ nyama anèngghiyaghi aghâma Islam kalabân dukungan tenaga pamikiran, dukungan dâri biaya bân anggaran kaangghuy terlaksanana acara tasakkuran potra-potri kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ. Dâri ka'dinto, malar moghâ bâdâna acara tasakkuran, imtihanan akadhi malem mangkèn ka'dinto, neng taon-taon sè bhâkal dâteng pagghun tettep bâdâ rutin, bahkan mandhâr atamba lebbi rajâ, panjhennengngan sadhâjâ mandhâr ghi' palanjhângnga omor, aghâdhuwâna rejhekkè, aghâdhuwâna rejhekkè sè halal sè bânnya' kaangghuy ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka saka'dinto tangghâl, karena nèka ghi' bâdâ Kiai Zainal Abidin dâri Sembung. Dhâddhi kaulâ nèka kèng ka'-mokka' dâ' panjhennengngan sadhâjâ kaangghuy lebbi ajhârbâ'âghi, ajhellassaghi bâdâna pangajiân ka'dinto dâggi' Kiai Zainal Abidin dâri Sembung. Kanca kaulâ lambâ' è Pondhuk Lan-Bulân, Kiai dâggi' samarèna kaulâ nèka Kiai Zainal Abidin sakanca'an bân kaulâ lambâ' è Lan-Bulân. Dhâddhi sèttong perjuangan, pas alhamdulillah tapangghi neng ka'dinto, è tempatta Ustadz Fadlan ka'dinto. Saka'dinto tangghâl, ta' langkong bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. manabi bâdâ kalèrowan dâri dhâbuwân otabâ tèngkan sè korang parjhughâ è ajunanna padâ panjhennengngan sadhâjâ, ta' langkong bhunten kaulâ nyo'on pangapora kalabân agungnga pangapora. Akhiran, hadanallahu wa iyyakum ila siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.